Ac yn y trydydd safle, Ilan Jones o glwb Bro Ddyfi, Federasiwn Maldwyn. Drathwyr nos, mae'r ofnau'n crynhoi, o mae hamgylch maint yn cael. Yn ail, o glwb Maes y Waun, Meirionydd, dyma Heilen Melangell. Ond yn cipio'r wobr unwaith eto eleni, Jessica Robinson o Glynderwen, Sir Benfro. Mae Jessica yn cadw cwmni Ifan Gefen Llwyfan. Wel, Jess, mae sgwrsio fo ti'n steddfod y ffermwr ifanc yn dod yn rhywbeth rheoledd iawn, ydw e? Wedi ennill yr 1926 nawr, llongyfarchiadau i ti? Diolch yn fawr, Chef, blwyddyn diwetha nawr, so mae'n neis i gallu ennill hwnna, ie. A wyt ti'n mynd amdani eleni, dwi ti'n cystadlu ar 4 cystadleuaeth fi'n deall? Mae 5 heddi, actually, ie, ond 2 ar ôl nawr, so 19 yn ei newid wneud y meim, a wedyn hyn o mae'r ddeuawd digri, a wedyn sioe gerdd, a wedyn wedi penni. Mae'r siŵr gen i bod y wefr yr un mor dda, dim ots sawl cystadleuaeth wyt ti'n ennill, mae e dal cystal clywed enw di'n dod allan ar frig y cystadleuaeth. Mae'n teimlad really gret. A chywed, yn cystadlu fan hyn, mae'r cystadleuaeth mor uchel fyd, a mae pob un yn real cefnogol i bob un, so mae fe'n lyflu, a mae pawb, os maen nhw'n dod yn ail trydydd, maen nhw gyd yn olon cefnogi, mae fe'n lyflu, mae fe'n naws lyflu. A naw mis i heddi, bydde di'n rhaid brysur? Byddai'n priodi, naw mis i heddi, yes. Mae'n good fo mas o'r ffordd nawr, so eisiau fi get cracking ar y plano. Ie, dim lot amser ar ôl na ti, Jess. Llan gyfarchiadau ti, pob hwyl efo'r trefnu ar gyfer y briodas, a falle ddwn ni'n sgwrsio da ti nes ymlaen to. Gobeithio. Diolch i ti. Diolch yn fawr.